Norok jet tini press meet kemani tamun udisoti khlai. Jotona hambai sandra kaham jong tinoro press meet kemani kai karon no obo utscho je Phainai buskangni je Goria te noruk sawoi je tini Tulashipur RD block ni andar Purba Rajnagar ADC village te ora bisingo klaijak je ona Chow coming ni sakatrop je Kamal Shing coming o Kamio jong bisi brum brum no jong je Goria te khlai phema hai taglai bo haino ha jeng taisa Goria te no sosana no jeng tini omo hai utuk nawoi jeng operation klaimani operation klaimani karon ga abno je Goria te no ruk sawoi jeng tam khlaina nang ba lukurongo bobo haike jeng o melano nachi tokai phunogui mano tai lukurong busu tokai Phainai phino obono tai gobang ma thayo no oba haike je Goria te mela sangtojagi tongo oba haike no jumbo nai thane bisirago khai tongo bosom brum brum jeng je khai phama hai taglai bo oba haike no jeng khailai tongo je Goria te khaimagi buskangni salo je halai saltam ga chinoro mela ngnai je 15-16 2 din ruk sawoi jeng o te no songsai tongo tabo Goria te ga obon bisingo jeng last 16 tarigo gagai chinoro kaisa jeng nakha je taglai jottoni sai oroni je tabu Congress party je ketal resap krung rok dar resap tongai rok borok taglai prothom hakanane din obon bisingtono chini taglai je Kamal Shing kamni no resap krung rok tai phatani bo Phainai resapnai krung je idol India idol tiki jagro titi edisi ni tipra idol tiki jag titi edisi hakon bukto je khaijak borok no bosnanai jeng borok bu sayako buskang salo sangte te sal ni bagi sanai yaba jeng tini orwo ja postpone nakha pal khaijotono gai yang tongo ani debra phatinga tongo president kesiar bromon sukumo de burma ga yang tongo jonel bai bong ko boroni kaisa chini oroni sodosyo bini daitto program ni bo management khlainai ga angon vice president mo melani bagi jengau daitto na lejak ga lukurok phai jai khanai bina bagi jengobno tini kaisa kobokmo hambai